Kawéntenan laka lantas ring Buléléng saking warsa 2017 kantos 2019 kakantenang banget nincap. Laka lantas akéhan wantah nibenin generasi milenial pamekas pelajar. Kawéntenan laka lantas ring Buléléng kabaosang nincap malih 39% saking warsa 2017. Panincap punika taler ngawinang akéh krama sané padem sangkaning laka lantas taler nincap, saking 81 diri ring warsa 2017 dados 92 diri ring warsa 2018. Wiwilanipun sangkaning jimbar wewidangan Buléléng daat ageng sawatara eperteluan Pulo Bali. Wiwilan laka lantas puniki akéhan sangkaning mamurub majeng rambu-rambu lalu lintas, pamekas olih para yowana. Kasat Lantas Polres Buléléng, AKP Putu Diah Kurnia Wandari, nlatarang yéning sangkaning akéhnyané laka lantas punika, anggannyané sayan sering nyobiahang indik katreptian lalu lintas, pamekas antuk ngruruh sekolah-sekolah sané salami puniki akéh kapanggihin laka lantas. Sejauh ini Polres Buleleng, khususnya Satlantas, selalu berupaya, mulai dari upaya-upaya preemptif, preventif, hingga represif. Untuk upaya preventif sendiri, seluruh jajaran tidak hanya lalu lintas, tapi pergelaran personil ya, mulai dari pagi hari, siang hari, sampai malam hari, kita lakukan upaya untuk menghadirkan personil di tengah-tengah masyarakat di titik-titik rawan laka. Kita selenggarakan Millennial Road Safety Festival secara serentak yang dilaksanakan oleh Polda Bali kepada seluruh generasi milenial yang berusia 17 sampai 35 tahun. Jadi diharapkan oleh untuk seluruh generasi milenial agar hadir dan menyaksikan serta ikut berpartisipasi dalam kegiatan tersebut. Sangkaning punika, Satlantas Polres Buleleng taler makarya Millennial Road Safety Festival sane jagi kalaksanayang saking tanggal 17 Februari sane jagi rauh. Komang Yuda, Bali TV.